Jest? Srbija se iz budi, rađaju se novi ljudi, da živimo svi u slozi, molimo se, Bože pomozi, kroz sve bure i oluje, molitva se naša čuje, da sva srca isto biju, za svet bolji i za Srbiju. Gospodu se pomolimo, Srbiju voljenu, da nam čuva Evo ti, neka bure. nas. Da seče vodno.